Bence devam et. He? Biraz daha. Bir şey olur. Burası riskli bir yer. Zafer yavaş yavaş.
Evet, yan yatmaya hazır mıyız? Abi biliyorsun. Abi ya. Ha? Eyvah. Yukarıda alırız bir daha. Öyle olacak abi. Araya girme abi. Kapıyı oraya atalım. Hayır, bence orayı dolduralım azıcık. Ağaçla. Hayır, tam şurası zaten. Ömer geçmiştir böyle. Başkan abiler geçerken direkt tarafları. Direkt damgayı geçtim. Bilinmeyen bir nedenden durdu. Çok şey yapma. Rolanti ver biz asılalım. Sen rolanti ver. Tamam çekilin dozer geldi. Sana bir çek. Oğlum çabuk. Tamam şimdi yapalım. Gel yukarı. Yukarı. Otur abi bir ileri geri al şimdi. Sen buraya dolar yukarı. Aldı tamam. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü oğlum yürü burada ne var? Yürü. Gel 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 gel. Yürü. Yavaş yavaş çok kalkma yavaş. Yürü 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 yürü. Motor kendi gidiyor lan. Bak frene bak. Tamam. Ulan Zafer. Her gün her hafta bir şey var ya. Zafer iyi misin? Çantaya bir bak ama çantası sallandı. Zafer kayıttaydı. Zafer ne dedim sana kanatlarını tak dedim ya. Niye takmıyor kanatlarını? Ersin abinin yüzünden. Ama yavaş neyse yavaş Zafer gitti gidiyordum ben çıkayım durayım burada. Ben yavaş yavaş gidiyordum. Gaza verdi bana uçtum. Ok verme burada. Burada gaz verdi. Yavaş çok ok verme yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Ver gaz ver. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yürü yürü yavaş. Lazımdı kendime. Öyle ya onu yapmamıştım. Şurada gazı az mı verdin? Çok verdi. He. Çok verdin, sağ teker buraya çıktı. Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Şimdi onlar düşünsün. Nasıl bas? Ha, oraya da çıkar. Gel. Gel ben tutuyorum gel. Gel. Gel böyle gel. Böyle bas. Devam et. Gel sen. Gel. Az bir şey sağa yapsın, sol yapsın abi sol. Abi adam kendini siper ediyor ya. Yok yürü o taraftan yürü. Çocuk var yürü.
kolay diyorlar hiç Ha, bitmiyor. değil Devamlı mi? bir şey çıkıyor. Aynen. Onu dedikten sonra adam yattı zaten yine.
Canımızdan kıymetli değil. Yani teker havada. Biraz daha ileri canım. Çık oradan, çık oradan. Gaz verme. Sağdan kaçtı böyle gel. Ne diyorsun Serhat abi? Sen biliyorsun abi ya bura ya bura. Yavaş olmaz yapıştırman lazım. Çok hızlı gelmen lazım. Bir daha daha hızlı. Kilidi aç, kilidi L'de vur. Nerede vurdun? Direksiyonu var ya tam okun. Manzar film aksı. Tamam. Ne taraf? Ne taraf? Evet. Neydi o CB-20 suya mı gitti? He? Yıkandı. Ali Yaman. Zafer, sinyal yanıyor, sinyal. Oradan Muhammed. Abi oraya açsın. Adam. Çek. Çek 500 geliyor uçarak. 500 geliyor uçarak çek. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burası zayıflamış ha. Benim dakikadan sonra düştü burası.
Kardeş çeker seni ya. Lan lan. Şimdi bak. Sen abi gibi kullanacağınız. Buradan gazı bir vereceğiniz. Oradan uçacağız. Zafer kilidi aç kilidi. Hızlı gel Zafer hızlı. Ken abi vardı. Bak buraya kadar gazı vereceksin. Kesmeyeceksin. Buradan uçacaksın. Bak, az daha kesmeseydin uçacaktın da bir dahakine. Ama ben çok makara yaptım. İçimden bir ses. Yok gider. Saniye Oraya neydi ya? Sonra kümeslere doğru gitti. Tavuklar var. Aradım valideyi Allah dedim bereket tavuklara bak. Sağlam mı ha?
kümes sağlam değil. Abi hayır işte onlar kaçma da kaçmıyor ha. Köpek gibi oldu. İnsanlar almışlar. Farları çakınca onun uzunları kilitlendi kaldı. Vallahi da görüyorum onu da. Olsa emanet. Hiç. Bak indirdik onu. Olsun, Yok aldık. kaçayım maçayım yok. Dünyanın cezası mı geldi bunun? Kim bilecek amına koyayım. Karşı komşu şikayet ettim. Hangi karşı? Aa karşı komşum amına koyayım. O yan komşu. Fena patlıyor ha. 10 santim ya. Yok mu sende Zafer? Trabzon'da kaldın o kadar. Oğlum. Ateşi var. Oraya gitme lan, balçık var orada. Orada bir şey yok ya, burada altta var. Baksana abi ne olmuş? Şu motorlar ipne çıktı amına. Ben baştan dedim ama benim motor ipne diye. Hadi ötekileri göreyim. Girsin ama Burası erkek Gir çukuru. hadi al benimkini git. Öyle herkes girmek Oradan istemiyor. ineceksin oradan. Orada inemezsin. inemezsin. Duvar gibi olmuş orası. İniyorsun ya. Gerek yok inmeye. Bırak. Motoru ibne olanlar giremiyor. Oldu 70 derece. Hadi kaç oradan. Hadi abi. İn şuna. Abi buradan basıyorsun tam gazı yukarıdasın. He döner ters döner abi. Dönüyor abi. Ters döner abi. Hadi abi. Hadi abi sen bin hadi abi. Ya beceremiyor. Hadi ya nasıl beceriyor? Becerir. Ters döner abi. Sen benim kadar da gelelim.
abi tors bu ya. Var Oğlum mı? git al çantadan. Dayı torsu ver torsu Mustafa abinin çantada.